Leta ngo kona Richard Munyanja ngwagira Nyasaye mbuya mono senge nyama tuko toroche na ndengo era kare kurubono mpaka litiko election tubata matuko kianda twatale bya ndoraro aseye ndeyons ingeri abantu mbaro boboire baganya kugore ibande by'abantu twase toko ba strong warning inga kora kibande ky'omuntu tana no burayi bw'omuntu kwagora asenge njo burayi Nyasaye okorwa nda abantu bamanyire ibintu twente ko bakorera nda abantu bachorero burayi abachorero murayi gene tuko baganyete erinde bajotipitisha murayi obonimo bona ngeri ngote by'abanyamaye Nyasaye obaire engakeno nere mosoke mwechorero murayi muntu teyo goja ko batena chora nyagete gose chora nyagete enenga kieno inumwe kabanyene ase obongaini boino no manyi boino mogoswege tuotale sina saba mambia ochoro murayi oria ora okore gasi buna bono nyama ya tonto metenga chindo chando eta sba konywa manji ne chimbechire chipara ne chimbechire ebirasi bya CD mbio igokonyoro omwana agotara korunya bite tundubani mpake gesieri omwana ochake sukuru eyere gasi ngongwa sabana bagotara chikilomita chinyinge ochikoliga service ya CD classes na chichiteyo na gitotana tiga abanyama ya mokoro bochoruru buya mombe kobisi erire nyagosurukera abana baito surukera manja mayo konywa surukera mangana afya kera no ara se docket yane ya yo MCA erinde tonyale okonya munyamaya na ende tonyale kwagacha nyamaya y'abantu bonsi nende yo gosemeria ainaronda abatebye kera kinyakiche ikire muntu abasiko bagosa tumaetengwe tana bale chinyomba bakubugura ibande beino tiagwanja na koni obo uhuru yao kera taswa democratic lightinga nayo wendo chiwake kura okomweke bande igokobunire chinguru chao choso ko chiwake kebande na bali bagonya komyoka bunao twagorere Munyanja ose Munyanja into support Munyanja no ndeles na ende ninje na mwete ko bolyo burayi nande muntu teyongone liburayi nande abantu mbamaite nonde nande teonya ko ba propaganda teyo buna naho niri na support ninyegete onya na support ri umuntu ngoja wasi support umuntu nje nonda series onya kwarore yakolemere njo support Munyanja chikambe jibere je serikali ne opposition mugonya komyoka Munyanja njo mo support turusyo boso kwobo ende twake kura yomole abantu abe bagonya go bakanandu bejipigipigi naho Munyanja support ri candidate ya serikali o Munyanja support ri candidate ya opposition ingomedi na bonsi babere ingiege baroja se Munyanja igo omunyama ya twigweti buna obo babwate no bonge bole egento nkonyori abantu baitongeringa kura chama tiangi na Ruto njiri 27 chikura chama tiangi na Ruto nyabakaro igotoko chiaka 2027 bone igotoko 2025 ndobwato mwaka oyo mona era abalendege weka 2026 babwatane baswera samo lyolingi tochikoborani igongo sababa nyamaya to abantu abangaini tochoro murayo ito tale 27 na bwate right yo choro muntu te abantu baito banyamaya ngo basaba somo yo bwanjani na ende tariko babetereria ngo basaba no moyo bwanjani mumaitali na akorire mumaite Munyanja ningo jetali mogeni asemole ngo basabaga kikimogo swali tale 27 ngakire kura yo bwanjani chibe sango rutukire go cyana go cya abaki bakorwana gisegi bumwinana mwineye jetigante negatia mbaho burayi borobuya ngakire kura ya otale sina sabo mungina no mwa kontegrete no mo santegrete ende nya ko bakorera maendero na ende nya ko konya nyama ya ito yogose